Well Tá mu is in an drama séanagus tá sé bunithe tá sé trahol gon látáineo hat tá sé bunithe an ulmhíthe a dionan an tír chun an cummóra céad bhliain an éiríach na gás go ní ag séideag. Ach tá sé difriúil ó cinálíonn go leor drama eile tátarlú faoine ag séideag marall ghfuil se lunaí san látáineohan agus mar sin ceapan ghfuil se an simúil mar chonig chuilganna na cummóraí a bhí a tharla le linn mí Aibreán agus tá se tá drama se a baint leis sin an sermins mílete agus nach chu dhéanaan an rialtas cinenne. cechaí dain se timppla na smuointí take agus cechaí a chu a bhhail nach ach tá drama se lonaí ar bar an GPO so se sin be ní difriúil so tan set sort níl go leor sa set. Tá sé ach lomar stáití so ach sinna bhá began ní smú obair áne sta mar eisteí mar nach chuil go leor prapaíán agus níl set mór an so smúteachchas an áir a chuineal an locht féchanna ach tá sé simú tá sé difriúil mar deú an rudaí legadtá tinta godí seo ach ar bhealach mai dó bhealach mai Cap mu ar bhealach mai. Well trí character atá sa drama so tá dearcha difriúil ag an trí character faoi céir a chearttaíon na maidir leis se commóra leis se seola agus go níag sé dé go bonach nach bhfuil tá sé ceapar í difriúil mar a character tá a saidúí se agus tá dhearcha héin etir agus mis sé príomh choirleor gon rilí agus ceart in character tamsa so Tá sé gar aige a háháil tá sé gar torasóí ar an steach, ní gar alcohol an sasanna neidir teirdaí agus an sin tá an character le Harry atá an ag Sam Ferry sé atá gobar go PR so tá sé sin na gera tá chu muointí héana ag Sam ag Harry for Tá sé an nús so fáilte. fógraocht chuir se agus an sin mothirtar tá si go Homeland difriúil mar is Sidery sin arm sa látáinneán. Tá si fallann so PTSD agus tá an da na cogaíochta chun chin freisin ar an slá táine han so tá marall gohfuil smuointí difriú le trí character agus gohfuil dearcha difriú le trí character tá se osclaí go chohanne slát féchna mar bei daine anna aontóslumsa be daine an aontos le neas agus daine an aontos le Sam so tá se osclaí agus béidir chríd an drama gomach mis an aontain denna cinnta aró agus gomach neas an intin den cin ein talumsa arú so be sé simú feáil ce a ceapan stíine go túús agus ce bhí sé a ceap ó mar freisin tá go láir an stair agus na fiorcí starúile an chomá agus ar an chuisisin a sean an so be sé samú caiisteocht an go bheith siad sinné Tá asúla reaction sifriúla is dói in ngáile agus gohoria ó béal ferste agus idir an idiralú dhéanana idir an túisceart agus an fablacht fiú na darce leis an stair tain gapan gomain lech féchan na go Homeland difriúil. A tásúla an goimúid go mé se go má gapaí go daine daoine béidir Bei rud ar as mis ceapan drama se nach ná síosrá le chuid go locht féchanna ach ní muid ge éháslú na mar sin ach just nó agus ag ná daine an tá 19 chéan le Stephanie ach tá daine an ní céan le Claudia so agus tá glór políocht an chomá na pórtaí éagsúla agus néon tuchtóirí agus na pobltánaí bíon díospócht dain fuú belog agus Curmid ar sáin túí ní sinné agus ní agamid aon den amach